Samarieta nguru kupatro banyabuti mo chama na kabero mo director o Gesima Micro na rueto 2021 asenge njombo tari yanda rie chae. I was forced ko convene mukutano oyo bwa baremi ole bune consultative meeting to gosemania etuale gosemania igoro ya mangana ye chae tuarore chikasoro chinyinga chire se factory yeito nande ntogotaka chigendere kwa mana no na baremi tore na ndo baremi una bwoka totegemete like now eje mwere bosio ntoigwete mepange ero etari miya n'abantu bakombo irubaje kuoga bagoteba na twaetiri twakorire ki lakini asa baremi barura maoni itu twakwanire twatebire na kende gionse kegoetigwa ase factory kegenda somo choko tari okogora abantu gochigo shout gochigokora ki tiga baremi baigwe powers and time kero muremi na togamba factory ritu korigima kero monta akwane tari abantu bachorire ntuma abantu bachorire bagukwana lakini ekinto gwanja una baremi kwa maana factory area ne yeto twensi igona rona rego semia baremi baito naki tiga tutwaro marembe tobamo na ndanene tusire factory tuire chao kwa maana factory area gukwa na nende tubo factory ende toja kogenda bintu bito biro bia sarikire binge abaremi abangoro cha bande babere aged bone bakona juchibesa batameti irenga nkoruririri nande ngaichigochi ne forum bono ntubwati forum tokuboriri mang'ana aya nara ibono oro twagire kuborira inkibori kegendererete asobu ororo